Nam mô tất sắc bhagavato arahato arahato samma sambuddhassa. Nam mô tất sắc bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namattho ratanatayas satu preah bengkum khnyom pakanam chak som leuk kampong kong anjali kurup nang namaskka chompoh preah pichum bay nay patrai rat ke puttharat muay thamarat muay nang sangkharat muay daoy sekadai kirvek chakla chimran po nyet nyom puttbasat satu saprak prasray chak dam tiin pathen neak prabon dalai ni vili okah ព្រឹកថ្ងៃនេះស្ថិតក្នុងសង្គមក្រុងគ្រួសារវត្តធីតាប្រស្រ័យនៃឧបាសិកាឯងចន្ទនីជាប្រធានស្ថិតនៅភូមិអំពលរៀងឃុំព្រៃកបាក់ស្រុកព្រៃកបាក់ខេត្តតាកែវដោយថ្ងៃនេះឧបាសិកាឯងចន្ទនីរួមជាមួយនឹងវត្តធីតាប្រស្រ័យទាំងវត្តប្រសាវត្តបកាចៅវសាចៅបង្កើតញាតិមិត្តជិតឆ្ងាយបងប្អូនកូនចៅទាំងអស់បានស្រុកស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទ ផ្ដើមនឹងគោរពប្រធានវេនៅកិច្ចកម្មវិធីបន់មួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថាពិធីបន់បច្ច័យ4នឹងចម្រើនបច្ចុប្បន្នជូនចំពោះឧបាសកឯងសៅឧបាសិកាមានយីឧបាសកឯងអាប់ឧបាសិកាភឹកឯងអៀបទេចាញ់អាប់វិញប៉ះញាក់ព្រឹកមកភឹកឯងអៀឧបាសកមាសលោកឧបាសិកា ហើហេងហងព្រះគ្រូភឿហេងចោទាយុឯងសុខានឹងហ្នឹងហើយបើបច្ចៈឈ្មោះនៅទាំងពីរនេះអត់អីទេណាខ្ញុំធម្មាធ្លាប់អានបន់មួយយាយស្លាប់ទៅហើយនៅតាហើយកូនគេធ្វើបន់ចម្រើនបច្ចុប្បន្នរួមជាមួយនឹងខួប 3 ឆ្នាំជូនអ្នកម្ដាយផងដល់ពេលអានច្រឡំអ្នកម្ដាយនៅរស់ទៅជាអានអ្នកម្ដាយនៅរស់ចម្រើនបញ្ជូនជូនអ្នកម្ដាយតេកណានុកទានជូនលោកឪពុករិះតាស្រេចញាច់ហ្មងគាត់ហីអត់ទេអត់ទេតោលយាយកណាតាន់ទៅហ្នឹងគាត់ភ័យគាត់ហ្នឹងបានដឹងតាតាយើងស្រឡាញ់យើងស្មោះប៉ុណ្ណាគាត់ហ្នឹងហ្នឹងហើយចាប់ដើមទានប្រធានអ្នកដើមបុណ្យមានលោកជាសាន់និងអ្នកស្រីសៅសេរីព្រមទាំងបុត្រ លោកសេងសរននិងអ្នកស្រីសៅចន្ទធីព្រមទាំងបុត្រដែលកម្មវិធីបុណ្យនេះប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃមកកើតខែបោះឆ្នាំ1សកលសកលសករាជ2566ត្រូវនៅថ្ងៃទី9ខែមករាឆ្នាំ2016ណា16ហើយណាកើនបានមួយឆ្នាំទៀតណាយាយណា កាលពីពាន់ដល់ប្រាំនៅចិត្តបំបីឥឡូវឡើងចិត្តបំបួនឯឆ្នាំក្រោយផុតពីចិត្តបំបួនឡើងប៉ែតសិបផុតពីប៉ែតសិបឡើងប៉ែតមួយផុតពីប៉ែតមួយឡើងប៉ែតពីរផុតពីប៉ែតពីរឡើងប៉ែតបីប៉ែតបីទៅប៉ែតបួនប៉ែតបួនឡើងប៉ែតប្រាំប៉ែតប្រាំរហូតដល់កៅសិបកៅរហូតដល់មួយរយមួយរយរហូតដល់មួយរយដប់អាហ្នឹងគៀកទៅអីយាយញ៉មគៀកអីណាគៀកនឹងវិលត្រឡប់ទៅវិញហើយ ហើយបើដឹងតែកើនមួយឆ្នាំវាគៀអន្តិចកើនមួយឆ្នាំវាគៀអន្តិចអញ្ចឹងក៏3សន្សំគុណដំណ័យនៃសេចក្តីល្អវាគៀមែនតើណាហើយយើងពិចារណាខ្លួនយើងតើគៀយ៉ាងម៉េចគៀតតែដឹកគុណគណាងការពីឆ្នាំទៅនៅយួរបាយយួរអីដើរទៅវត្តដីពីរកន្លោមិនអីតូចតែឈឺចកាច់ឈឺជង្គង់ឥឡូវនេះឡើងទៅលើផ្ទះចុះលើផ្ទះឡើងអត់រួចដឹកគុណ ចុកចកាច់នោះចុកអាក្បាលជង្គង់នោះថាវារយអូយរយអាតិចនេះទៅហឹងនោះហឹងភ្នែកនេះមើលអត់ឃើញអត់ច្បាស់សោះមិនដឹងកូនដឹងចៅមើលមុខមិនឃើញបើមុខកូនមុខចៅមើលមិនសូវឃើញទេបើលេខលុយមកពីដប់យកក៏យកដឹងលេខប្រមាណទេទីហោនេះណាហ្នឹងគៀមែនតើណាយើងដឹងថាខ្លួនយើងគៀអត់គៀ ຈັ່ງບໍ່ກຽດຕໍ່ລະອັນນັ້ນກໍໃບສັນສົມຄຸນດໍາໄລໃນສິກໄດລະອໍກະປັ້ນໃນສິກໄດສະຫຼັບນີ້ມັນປະກາດຖ້າດອລແຕ່ອາຍຸຈ້ານຈັດສັບ80ບານກຽດເດອັດເດຍັດຍໍມາ8ຕັນດອບກໍມັນຕຽງປໍ5ຕັນດອບກໍມັນຕຽງ30ຈຽງກໍມັນຕຽງ40ຈຽງກໍມັນຕຽງມັນຕຽງເດສິກໄດສະຫຼັບນີ້ອ້າຍຈັ່ງຫາຍບານຊີກົ້ນຈາວປ້ອສໄສថ្ងៃນີ້ បានស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទនឹកឃើញថាអ្នកម្ដាយនឹកឃើញតែជីដូនលោកនៅមានចិន្តមេយុ
sập ngày nè chân ruột ruột khné xa mà kia khné sạc đầy khné vừa bón chun nặng mà đài vừa bón chun chị đâu là hai là ruột ruột khné ruột sang khá nó vừa ăn tiếng rồi là con vừa bón tọt con thật chim ra một cái chun phải chạy buồn chun chụp con nô có vấn đề vừa nè mà anh vừa ba là mà đòn nó hơi chụp đi nè trâu cũng bênh sẽ đây lọ chỉ môi lộn nó rươi rươi chỉ nạch chỉ cà nè phơi nách chữ cắt thì nhú, rồi sao chiến ca là cắt thì nhú nâng và cắt sơn nặng cắt thì nhú. Giờ ngày nãy ao chúa tháp và cắt sơn nặng cắt thì nhú á. Phần nào quay đây và sao mình phát cứ nách chữ cắt thì nhú. Đằng quân lốt, tọt quân lốt, bầm ra lốt, chỉnh chăm lốt, chỉ nách chỉ để ron cục pe cục lia cục cả nặng. Mền còn đằng tạc cao tam về lia đọc dùng ban bản đặc thời mai rồi trồng cho năm bản đặc thời mai mà cho năm đặc bàn pì đong nó ngọt tê. Rồi đặc pì đong nó mền chỉ nách cái màu đó mà đó thạt mềm mòn dây bầy buôn ấy nó. Nè piêng tật năng rệt đặt phong phu ốc tục ở kê phong ná bao cục khuôn mong nổ xa bát phong thiêm trăm con cầm mong mà lên và mau nó gửi non mất phẹt kê mau phẹm của môi nẹ tiết phong mà đó chun dây bà đọc ý lập lại miên bà pi gà lố hay đó là phê ngay tì mũi bầm toàn ốc lối mấy thế ngay tì phí ốc tích chay dây thèm pi phây ý lấy mà bàn bà khúc bàn pi kê ngày thì bấy chay ha sao vía lọt chặt sao vía bạc mê mòn dây bấy mòn mà cả lâu mà mơn phần quán mê mòn bấy thật phần phần bấy lâu tiết ọc màn thiệt tật bấy piên tiết nhau nà tàu quánh đông mà thư liên con mà bao tiết nhờ đủ ọt chân nánh mà chân nam nực khơi dương phì đó ọt chân nánh tiết nhau phần đây chắc kết rương chân nánh rương khát thì môi con nó hai tả hạ đặc tế cứ sạch ở đây sẽ làm chẳng ba là tham ái bị chẹt thà lơ lộn nên không biết là na ốc cha chiêng mà đài ở cục tê nhôm bị cha na chọc hạ là tây chiêng mà đài ở cục toàn bay chiêng mà đài ở cục nô chiêng mà nô tập hết na cả đò nhôm bị cha na toàn bay chỉ con chỉ trao lui chọc lăn cặp kênh của anh nhẹ là tây còn lui đầm bay cù xa lui đầm bay con lui đầm bay cù này mẹ nè tôi bay chỉ cặp sầm lạp kê có ai cặp sầm lạp con luôn này cả đây nấy hạ là tây chỉ mà đại ở cục ai lớn đại cặp sầm lạp kê ban tài con của con luôn này ở ai thì triệt hạ bay đôi kê bị cha là na ở dương triệt thiệp đôi chỉ sạt tệ chán có đôi nghĩa đây thom mà đã sành chiết chỉ khla về hai sạch kê xí về sầm lạp kê xí đầm bay chỉ chăm chỉ vật tại tôi bay chỉ say kliên giang na con mình ai hai sạch con luôn này gì đây mẹ nè nhờ nếu của con nâu trong chẳng thay nhau hạ là tây là băng mà đai ở cốc chẳng nhau đôi kia chẳng toàn bay chỉ con chưa mà nông của phệt na có câu là băng qua con chia vật thọc miên tầm lay chia ngà quay quay tầm nè trong năng hơi đầy dương chỉ con chào còn sấy qua bay kết hãy rụt rùm kia xa một kỳ kia nè mà đai dương cha hơi đôi mai mai mà người này ấy dương cha hơi đăng luôn dương cha hơi nhau đang ai về là mòn đang ai là nhóm na khang lơ đi quạt băng ở say ơi bay đi lao bay buôn rồi nát à hay sao nhanh món nó sao lành chan chào dung quanh đập té à đang đăng luôn kiện mèn tiền ơi vì mòn máu sao nhanh mới chào là nhâm đạo quanh à lão sao nhanh mới sao là cục pí về mà mèn dây biết lương ấy người dùng chẳng qua bay kết thằng người kia hái trâu xoay nhau đó sạch đây là o miên là vậy và sao chiên sạch đây là o tê hay chặt chặt chấn bởi cho người dụ quê ta bay ban thành xong sạch đây là o từ một tiết bỏ vừa to là dưỡng hạt phốt lột đom ọp rung cai thì cha chật dưỡng nè bàn là o chưa bị xét lầu chật ở tìa ho con chào pro sấy vừa ban chùm ơn phải chôn chu nẹ mà đai ngày ní chùm ra ơn bên đây thật vừa càng càng thùy lan phải chôn cửa dụng sang khác bên đây thật vừa ban chùm ơn phải chôn ơi chùm ra ơn là giúp đo nẹ mà đai à, con chào pro sấy tiết vừa ban chùm ơn phải chôn ơi chùm ra ơn là giúp đo nhiệt nhóm cột vào sắt sen cao bị cua sang ngày nè đà nhôm chọn là dụng quen đó nhớ chọn ố sao đã chọn đó nhớ miền bình na chọn clay đấy thầy con chọn quen crook cả kia bắt là lâu xuôi nhiệt nhôm sẵn bảo ban quen nhá vô ở dụng quen mau đầm bay ấy hả đầm bay son sẽ cái đây sang sẽ cái đây ló đấy nè xà thuốc của bay á bởi chọn ban là dụng quen mau đầm bay sẵn xong sẽ cái đây ló từ mục tiết đặt ma oi po từ số mọi ba đôi sẽ cái đây vật thân nó nhiệt nhôm nó xong ạ nó mâu tình đi bạn bảo ban món non chừng hai non tục tôm non cái đâu cả hai đó kia đó là anh cục kia còn ai về nhá ông vẫn đâu ở chạm từ món thôi nhau lâu được sấy bạn bảo lâu đầm bay sần sâm sẽ đây là đôi nhiên nhau ngày nít lâu cho à mà phải kiên po chun po nhiệt nhau mà lâu ở về nè
chẳng qua bay sân xăm sẽ đây là ó hay chong vén to là lâu chặt dương nó chết sân nọc hay chết cục chọc khoa là ra ngay chọc khoa nữa giấy lệ nha ná lệ sao khoa lắm ná nè nghe lệnh khoa lai của dương miền ấy thấu khoa tiết vừa con riêng ca ở hơi ná chạy thuần thiên này kia ở hơi à quay để trâu khoa nó cứ dương trâu khoa là nóng bọn mà đoan rùa dương khoa là chặt sắp phải sập năm mai làm hôm chọc khoa là nè đôi nhôm ở ba sẽ ca nhôm say nhôm vui nên nhôm pro ba sợ mà ba sợ mía khê nhôm say mà ba ca mù vui à lâu còn chọc khoa là nhôm tầm lẹ ca nghe châu tầm ốc đau tầm thư bọn có sang vọt môi tầm này ai nhé nhóm có nâu cầu sát thơ vọt môi đúng không nhóm có sang sả lá sang tình đấy thơ sả lá thơ bèo hía thơ vọt môi đúng không có thơ tầm này có đây nhóm có nà ruông chỉ môi nó bọt bò sát hay tâm thơ bọn hơi thông thơ mây chẳng mơn phải chôn đôi ngày nâng chẳng bọn bọn chẳng mơn phải chôn quát chẳng này ở chiên sang sẵn mơn là hay bọn chẳng mơn phải chôn quát việc lại toàn thà lốt mau bênh mà bà tê bỏ mà quát vô mà ăn mà quát vô mà ăn mà quát vô mà ăn nhiều hay mà quát mà ăn lan muối đặt gì chi mà quay về ăn nẹt màu tàn tiệt nẹt ọt ọt màu tàn nè máu chun cả ma chun phải chay ấy thật lọt từ bên ao cả lấy sầm hẹn lấy ấy hái bắt đập lạc đồ cái đấy nó nhóm mền màu mà ngay màu tầng ọt kia nó đang hồi ban ao cả lấy coi đấy và thật bay dục buồn ngay nó chân màu tàn khai mất lạc ngay kia lạc ngay kia là màu nè nghe hay xa mới nhóm xa thời chẳng mới và nó còn thơ tam qua đây lộ đây lộ xe ở khăn lộ tiết nào vẫn đâu xa lắm nhóm khá là chẳng thơ bón miên sự thiết và ọt bà nhà ca thơ bón sần xong của xa và ta là dương miên bà nhà thơ xây ở đâu nhóm bởi ca nào ọt bà nhà ọt sọc ạ ọt bà nhà dưỡng mạch nhóm khá thơ bón ngay một tổ bón để con này cần nào thơ bón tăng bị bay ở phố tăng bị tẹt thmo là hốt lẹ một tẹt cái bướng tăng bị tẹt cái bướng là bằng là say ở lâu nên nó to thưa nó thưa bón vợ ắt chuối thưa can là lắng có bón ắt chuối can là cò tàu à năng mau bị dương thưa vợ ắt bài nha nó ắt bài nha xịt xài chô về kha thì giờ sao tới ngày cha từ sao tới đại dây năng tập program đọc tẹt con đại che châu tí chứ nói mà liên cho bác con anh nhóm can mà liên cho phải lớp tẹt mai cha châu mà liên cha ban mà liên nó tập thể mà cha vật sẽ do program nó từ sao tiết châu mà liên tiết để nay mau mà liên này nó tâu mà liên này nay mau mà liên này nay tâu mà liên đó lục đây sẽ nó châu mà liên tiết sẽ nó lục mê cô mê bộ pin nó châu mà liên tiết mê cô lục tẹt nó to mà đòi hay công vật tổ bón á năng mau phải dương thứ của ở bản nhà và đó là miên sự thiết và cọp rong đòi bản nhà hay bây dương và cọp rong đòi bản nhà giờ mách thôn thiên dương miên cầm đặt na dương thứ bản năng nè nghe và đội nhôm rồi nhôm sấy mày thế vừa mà chỉ vật năng tiết và đồn toàn cọ con na nhôm na nè nghe chẳng công tam cọt nè à lâu phải chẹt nhiệt nhôm cột bò sạt nè cho mở đường dương này nè trong ban là dụng quế trong ban sẽ đầy sóc và ta là dưỡng chế rồi ngọt lâu chật nè hãy công mà xa khăn cao trao nè ông bị chế cục gọi là mòm cục à vừa dương ro tàu tiên nó có đồn đâu đâu mà cục đó sầm khán dương chế là mòm chế cục vừa dương cất mơ tới rồi chật sập bài sập năm mò hay bà tha ôi vừa cục từ món đồ ớt cục đấy mà này nhỏ nâu tật khoa lâu dương đó khoa lâu hãy chẳng sóc ớt cao miền tề và ta là dương chế cục chế là mòm mà nó bán sẽ đầy sóc nó vừa cao miền còn mà xa khăn cầu tràn hay là khăn cầu mấy mẹn ta khăn luôn ai cao bị luôn ai bê khla khăn to bị kế còn miến nè ọt rương ai sóc khơi bà đây bà con kì chê cái ai cho cách khăn gì mùi kì đà mẹ này nhộp hay người cho chất sạp quá ngả bị chẳng chẳng bà lộn tê đạm mê khổ chết đồ sâu chọn sạp phân bà kì chê cái này sóc chất tục chạm bay thì cho chọt cho cách sạp kì dân nè mẹ nhộp hiền thảm mến đấy nè nghe chẳng có mà xa khăn cao công do sẽ đây khăn cao đâu cả hai đặt nông lúa này dụ ọt về tê có sọc chừng hơn vườn cao miền này tèng quanh chợ bón đấy à na cốt thì chia tàu mốc có rõ sọc mình khờ có rõ sọc ọt khờ nhà rõ sọc ọt khờ mách bàn mà thả chậm mà lơ cả tay tạng này tiên mà đường chọc mà mặt tiệt chậm chọc khó có lại thuộc màu lột sắn nè nghe nơi dây mà rướng nhóm ai bị cha na nhôm bị cha na cà na khăn cào chán rồi sẽ đầy sọc ọt khơi hãy công tốt bay chi mình khăn luôn ai cả đó có còn khăn to bị kê
tục nâng về miền tăng bị bay chở bòn ní rồi hốt đó là na cốt chiết hàng một nó có sẽ cái tục nâng về tàu tàm chọn tàu tàm chọn là ọt thơ thế đấy các con lên căn thơ record ở thơ mơ chả ai cười nhá nhóc ta là bọn nó có về chặt đôi tình nhiệt nhau nhưng ta miền sập hiệu vẹn na để tiền thế lâu lộn này và mà để dây ở tay tại này tiền hay đường khăn khăn to bởi kì khăn ông sơ tàn là bởi đọc và hiện thì học sập buồn lúc xong tay nhầm phi phải trao át thị ca mà ổn lúc ở xa chê phải trao lục nến nó khăn ông vọt nông vô lục nến ai thì chan bay hết bởi lây cái nít thẹt cái nít khăn ông cột nè ai lúc sẽ chê mà ổn nhau chê đó là ngay chê là lục nến chê cho phôi chê phôi chả ta ngâu bu hay anh và bạn tu miên chê môi cho biết thò mà đá trao át thị ca chạc ca chứ mà mẹ nói ta nó ta chê phải trao lục nến nó bật là nghe bạn mình sắp tha mình tam anh của bạn luôn bạn cho môi cho phì hãy đòi chê du tao phải lư đòi dây đồn chi nó bài vót đấy nhau mà dây nấc đó là ngày mũi qua đồn sâu sờ bay chết đằng côn đó coi ở đồn nông sọc sắp lư sâu sầm lên lục ta chê vào đặt luôn nên nếu cái đầu cả hai đời anh bị cái đầu lục ta đằng đó là vậy anh hỏi tại đây buôn bán chê và cho lục nên qua cạch vô ấy chứ mà buôn thì sấy chê là lục nên nấy chê to vì lục ta đằng tiên nè thấy à lúc nên nó có chất buồn mà thạc buồn toàn đạch tật đó thấy mà buồn ngọt ấy trẻ môi chọc bị chết thêm to vì lục ta đang thật tiệt nè này giấy đó là phê lục ta nó sẽ cột tao cắt clay hay giấy có slap tao đà đó là slap tao thlẹ vào cao tà ba dục hôn đôi kia nhóm vào cao nông phê tạo sai cao chịp rèn lục ta có cao chịp rèn thì giấy chi to nấy có cao chịp rèn bất là cao chỉ press ở tuần này ngay bị vót ở tuần này ngay bị lục nền nâng lên nhau nấu cái bài lục nền nâng lục ta đấy cao chỉ press nó không vót nóng dây nó còn nấu cao chỉ press không vót nâng đài này dây chỉ cao chỉ press si say có ban ta si ban ta liền muộn đây nhau nè ban ta liền muộn đây bỏ bịa chi bị trao ní bởi dương dây bị khăn với việc rõ nè soi nè mẹ này nhau việc cột kriết mình cua ở chẳng sạp bạn lộp chê mấy chê giờ tìa hò đấy nó nhóm nè tìa hò thế nè máu cao chỉ press si ta liền muộn lục nền đó nó lục ta nó nhóm chờ thì ca nó mà cao chỉ press chăn tay liền muộn lục nền nó ấy đó là lục ta nâng bật tô bong máu dây press đấy tao si liền muộn lục ta nâng bật to bị lục ta nâng tiệt toàn đấy nhóm toàn đấy lục ta nó sẽ cột tao cao chỉ press chăn tay liền muộn lục nền nó đó là lục ta nâng bật tô bong máu dây nít tâu dây liền mộ lục ta nâng bật to tiệt nâng sờ to nó phải đọt lên học hiện thì học sự buồn là miền sầm đầy chạy cho bạn ấy chẳng bao mình khăn luôn anh cái đấy còn khăn to vì kê là khăn to vì kê do to vì kê tiệt nè toàn đấy nhóm nè chẳng qua bấy hạt bột lột đồng và ông sầm đầy anh ta coi sẽ mang ạ về thị mang ạ chỉ niệm mang ạ ha sẽ mê dây cho tăng lu bên đây do tệ về răng tệ sang là sao mà tệ nốt bất kỳ khăn dương cả đôi kỳ vui dương cả đôi kỳ chê dương cả đôi kỳ vật tu sửa ai dương cả đôi kỳ vui dương cả đôi kỳ lui trọt sầm bạch dương ta háo dương công ta to vật tu sửa ai chỉ mui kê ta chọc à cái khăn ta kê ta bùi chê ta kê ta bảo ai bất kỳ chê dương cả đôi chê ta còn chay ta to đau chênh thơ đầm lứa và cay nó phải ăn này tí vừa hôi mọt nó bị chôn mắt mèn mèn vậy ai bởi dương chê to nó ngọt chọc tê mà bật tôi là nghĩ cầm chọc phong là hệ về riêng nẹ về riêng đi xe măn tay thẹt cổ tiên cho năng ở về riêng nẹ chạc xe măn tay ê xe thơm mô xe năn tàu nào nốt xe đạp bàn đấy nhóm nè bia tầng lai cái nông lộn đi tầng tha cốt mà đây là khơi bia nó ngồi ngọt rồi ngọt rồi ca chọn bia tê tại bia nó tầng tha cốt khơi ngọt rồi ngọt đói ca mình chọn toàn đấy nhóm chẳng có mà xa chọn có mà xa khăn cao trơn à nâng ban dương rồi sẽ cái đây sọc ngọc nâng khởi bỏ dụ nó có bị chùm ra anh tàm nắng sạch chiếm có bị sọc là tàm nắng cà na ọt khăn tốt bay chứ mình liếp mà sao có nó xa đấy nhau hãy bà tha khăn ấy tổ liếp ọc bay khlón nó đùm xa đấy mèn gì xa mới nhôm xa đó xa đó dàng mạch cả đôi hay liếp mà sao krem có hôm mang mạch đó xa dàng mạch cả đôi si dịp bùa mạch cả đôi đặc kho ao là o làm hợp dàng mạch cả đôi chiên tra cả vô lập bệnh dàng mạch cả đôi phân tạc khăn ấy lên xa đó nhôm thơ lọp cơn dạ đấy nhôm thơ lọp đấy dây lọp cơn dạ đấy lọp ở đây khơi nha ý dạ là khó lắm nhỉ dạ là khó hay thơ mà đá dạ là khó lắm à khó hay giá dạ nè đào tua dạ cọ ai ra cọ ô dây bình trao với cu đo cung cái chuyện đó nhau nè
hay chỉ câu với cô mặc hàng nâng đo cung cái chuyện này đây chỉ câu và phần này dạ lơ cha à cọp phần nâng mình à cọp đo dạ cọp cha đi tê dạ cọp cha này bờ thà cọp cọp chuyện dạ lơ cha miên chỉ câu đo cung cái chuyện phần dạ nâng đôi tham chán sạ ở cặp tê mẹ này nhở đôi mình đây mà tham piêng tắc ở tê tê phần bờ dạ cọp cha này ở chỉ câu này phần bậc khăn tơ tê tù tù tơ cặp tê chán sạ ớt miên chỉ câu đấy nhóm phần này khăng mà khăng này nè ngài chẳng qua bày kết thì chà na đánh nhà dẹp nông luôn nèo ở trên nhà đang bán thì cái đây sọc ngọc nó vừa cả nè hay rút nó vừa lo tàm nắng bạch liêm sao thì hay bà tha liêm tầm sao liêm tầm krem miên tầm trương lòng o luôn phần làm ban hạt phốt lột đom o bông luôn là ban lo ọt xa ọt lo tê cài nâng công minh sử tuấn và chơi chơi mau nâng công minh của cua chọn snap nát miên ệ để ra bắt theo một mũi đây đai cho coi như đây hộp chọc nó mình là mình cua chỉ ti chỉ đặt là nè vẫn bận nẹt miên bận đây nhiệt nhôm lo này hay bận tha ọt bận tí mấy bận tha khăng ọt sạt thò mà đá ta can na khăng này có ho mà mẹ này vậy chả mơ việc cọ mày ta khăng này có ho mà hay ọt bị này có ho thì chịu nhò ọt bị cái chịu nhò thủ nhò đây nhò trường nhò mẹ này nhở nhò hay đó ọt bị thủ nhò đây nhò trường nhò chả mọc tập hì sẽ bao mau lại tiệt mẹ mẹ vậy ông bị cho mọt tập hít mọt viết ông bị mọt viết bởi dây giấy ao po rồi mà nhờ hay po nó về mền po pre po cha đấy tham ăn che đấy po nhiệt nhôm luôn à bà thay chỗ ta ao hay ao ao pru nó che ao po con cầm ao po đôi nhiệt nhôm rồi ngay nè tham ăn sập cà tê po nhiệt nhôm nó riêng ao po con tạm lột chồng che che lo đấy nhóm hả vậy chồng à lâu hiền chế tam lô phần đó cái xuống cầm thai hiền chế cầm thai hiền pi để con phẹt đây có phải vào chạy chế nhóm pro tham á nhóm quạt nẹp bù đại phần bù môn là bột đó là bột châu máu thì chập sắc ọt tờ quạt chế con quạt nẹp bù quạt chế miền đấy á nhở bờ quạt khăn tích tích quạt chế ai chầm ra hơn mi chầm hơn ta ai chầm hơn mi chầm hơn ấy chừng ôm một cái khăn à bàn khăn tích tích vậy nâng ai chầm ra hơn mi chầm ra hơn khăn tích tích đó là khăn là mồm khăn cả đa hà sập hiệu rồi hoặc bị tịt máu về là mồm à khăn là mồm à chào tàu chân nào mình chào tàu chân nào đó khăn khăn bên tên là ông lê à chào chào sọc mình chào chào sọc hay sợ miền này nó nhau mà hiền chê chẳng bàn về miền này về phù mấy bàn tha phù hay miền này à khăn mồm là tịt tính à chầm ơn mình chầm ơn câu lát là mai ơi mà ngày chê bày đo là mong nó mà thật mà đo ngay mà đo là nghi mà đo không đâu ai chùm ơn đi chùm ơn đâu chùm ơn nè ngài nè miền này nhỏ nè ai chào tàu chân nào mày chê mà mày chê mà bằng trong khỏi môn đằng chục chê mà anh phải hạp con chạch ngay nó chênh lên bà ma trong khỏi phải hạp con nè lên chân nào con chê chứ đó chào chào sọc mày chào chào sọc nên miền này nhỏ mẹ nè miền này nè mấy bạn con chê thôi chẳng thơm mà đá cọt trong và đau côn thành chê côn pro say ca bị dương nâu bị tối âu tàu ná mai tàu ná ngà tàu tà men men nhộp ta chấp âu tranh việc tem vấp lau lư cả cò cọt tàu tam chỉ nịch lư chỉ kẹt lư cả cò cọt âu tàu ná tàu tà mai tàu ná tàu tam tam âu tam mai cướp vị này tì vẫn đo ta thông cầm mông cầm lo đôi côn nhôm say nghe nói tầm xuống miền nâu chết mùi vàng cầm đằng nè đó là thông cầm ông cầm lo hơi ót ca hơi miên slap hơi chào mày hơi chào ông ót mạch nắm ban mà lên ban mà đòn chuồn cá mạch nắm ót tiếp nhà lôi máu ao dây từ do chăm từ do nó lan xuống nó lục lầu chiết nó tiếp nè nè nùng păng mẹ anh thay dương ngày nay thế dây na nó thế và tiếc nè mày ơi trong ót ban từ lên đấy chào chăn năm đang ngồi chọp là vô nào đây nó tàu te mà mày không mày âu không mày trong chăn năm này ót ban tàu đấy mà anh tự do nông pang quá nhom nhà tam lan co lan khó mà anh chăm chi mà tàu lục lau mà do nó tra chiết này vắng nắp nhà lôi tàu pi mơ nông pang đâu mà sao bao anh này không phải hộ mà tàu cả đa ngày thoáng mà chi hồi đây giờ phun mà chăm do nông pang cái tăng được phát lộ đa ngày thoáng ót bài thiệt nè tì ho thế cái lôi miên một thọp khơi chăng là ấy nè chẳng qua bày kết bị cha na cướp khné cà nâu tối âu từ ná nga từ tạ mai từ ná nga từ tạm tông tam chuột từ nịch đờ thông cầm mông cầm lót miên slap che hai răng tay răng trướng hào chào quạt hay quạt chiến thấu và quạt mét men men vậy vùng men câu cla chẳng men chẳng men
nà pê sóc pê sờ bay pê cả ai ri ri sau nà khơi mai nà khơi âu tê chả mơ đòi chư thôn rồi chả pẹt lôi kê đánh tòng tin ấy ọt toàn rồi chả chọp cọc chọp nọt chọp chả vắt bay qua bay bố mà đang bàn nà khơi mai nà khơi âu à chất đại cho nà khơi nhá con mai con âu và nà pê phong sờ bay ta nà khơi mai khơi âu sọ mèn mèn gì nhờ nà ơi tê hà con ngay khỏi lên môn tê ha nàng và nàng cho nè có bị kịch hay ngày này miền vòng xuống nhóm rang có nấu quạt nấu rang ấy New Zealand này mấy sao rang nàng nè của Phật giáo Sơn Nam San Tịch Hiệp Lâu Cái của Phật giáo Sơn Nam San Tịch Hiệp Lâu Chết của Phật giáo Thanh Nam San San Tịch Hiệp Lâu Cái Lâu Vị Cha Lâu Chết Buddhist Peaceful Body Peaceful Word Peaceful Meditation nè mam sao chết thế thì sao ông lên nhau if you trust in the Buddhist in the future your life is very good not bad sa thu tiệt sa tác mát mát quạt với những ai không vậy ông lấy còn vậy không ạ nè chẳng bạn đang cho nhìn nhau mai chăm chụp cái ngày cày tiệt cho nè xong bàn con bàn cơ sao tam bạn say chết là đi riêng luôn xong ăn một tuần đi xong tí tiết thôi chẳng mà ông à lâu chưa tạch tiết nhiệt nhau lên từ đây ngon lấy xu hoặc mà đọc sai xuống đuôi mình xu lục lục dây lục ta na là miên xuống đuôi ấy chăng là xu cú xu ba này mà đọc sai xuống đuôi mà đo và ngon lấy xu nâng mất nè chạc bọn cầu chào ấy miên xuống ngon lấy thế nè này ngon ấy xua nâng mắt lục tì hợp sạp chăm bà chạy chăm ạch thạ bò đi khá phìm bênh mó làm bà chạy tiền chắc chắc bò chăm gọt mặt đó bò dô mò cào nà xua bàn dông xua bàn bà. Bát nó bát nó sọc dơ ngày nào nó ý nè nó miên lụi bài trường đấy nè khăn đấy nè lời ở đây chầm mà nè lo nè môn năng bị chạy thật ta bạp rừng bạp mà xâm đầy bị phát để nhôm hết nó mà nhôm bạch bạch trường thì sẵn bởi lúc xâm đầy thầy dìa thì sẵn vẹp bạch tê bị chàng ta thì sẵn lẹ bạch tê bạch lăng nhôm xa bước bằng đọc nọc rộp bụi ná rồi mấy từ tuôn bàn phát lại ca dưỡng nụ bằng sạp mài toán mà tê ní mẹn miền này thà nhôm tao sẵn xong hết năng ngày lâu ní tê bạch chữ bọn ní nhôm thư lọ mền ọt đèl canh vô rộng bọn nạ nà thế bạch chữ bọn ní bánh trâu vô ta bộ phút xa xa bộ ông xâm đại anh thà à tây tạ cắm ôi phó là bạch chữ bọn nạ cắm bạch chữ bọn nạ cắm ôi tớ nạ cốt tạ cắm chân à tây tạ cắm nhôm đăng thư ấy bạch chữ bọn ní lọ mền tay à tây tạ dương mượt khử toàn ấy nè chân hai nó mày bạch xa bạch chứ bì môn máu dương và đừng mạch đai thế là nó kết luôn dương bộ bé lâu sân đây chứ ba hát tài dìa thì sang vẹp bà tê bị chán ta thì sang lẹp bà tê bà lắng xa bước vận đoàn nộp rộp bùi ná ta thì sang lẹp bà tê bà lắng và tuôn bàn pháo lẹp ca dưỡng nô anh ấy mẹn thai chiếc đi thế ná à môn máu dương ọt đăng ọt đăng xong say thì môn máu tàu quát chỉ lòng bó kìa thầm mây bó đòi tục ở chá đáy vòng đắng nà anh ấy bị môn ấy dương ọt dây ở lâu ní tế ở lâu ní lọ nà thầm mây nâng à nà miền trăng nhau mà tàu tùa xoá bọn dây khá tùm nế mong nhóm tùm nế con thơ mà bác cả thơ má ta đầy cun lục rú cả ná tùm nế mà bờ tha tàu sắp thôi ná mau bánh chương tàu tiên lại miền bài chương mau bánh tùm nế nà đi cầm dương nà nhóm ná cầm dương à lâu này dây bì rương thà bờ kể do tàu háo dương miến tô xạ chật chỉ mùi kế ba phải ọt chẳng ná miền này ta khăn trao kế ba phải ọt của bọn này ọt chẳng ná nhóm nà tô xạ chất này hơi chỉ tô ạ của sò ạ của sò này hơi cứ chỉ tô là bọc ba nè ạ của sò này hơi chỉ bảo
là tu sạch chất nó chỉ tu được ba cái sao mà thôi chẳng bàn bè sa ma sam phút và ông sầm đầy thả ao tiên đòi mê tả chất ao tiên đòi sang cả hạt cầm ao tiên đòi lô phẹt chất cầm ao tiên đòi mô hạ chất cầm ao tiên đòi tu sạch chất nè toàn đấy nhóm tà ta đẹp đây của bạn ao tiên vừa bắn đòi mê tả chất cầm ao tiên vừa bắn đòi lô phẹt chất cầm ao tiên vừa bắn đòi mô hạ chất cầm ao tiên vừa bắn đòi tu sạch chất miền đây thả mạch ba kỳ do bao dương ta hao nhau mà tham sầm đai khăng đau nó à cao chỉ mang ảo về thị mang ảo chỉ niệm mang ảo hà sầm dây cho tăng luôn bao nhiêu dân tệ về răng tây sang là sao mà tệ nữa ba kỳ lui dương ao dương công ta tàu khoan là vô lui kê công ta khăng cao chỉ mui kê ba kỳ do tàu hao dương ao po cái bên tàu ừ à chào à sài trường anh tầm tinh ở chiêng rồi đờ la ba là chào anh do tàu anh ba là tham ai tiết xong mà chào anh do tàu ập bẹ cầm ao cầm một là chưa cái ao po cái tai bao nhiêu nè hãy bờ tha khăng kê à nắng tròn à dương tròn sẽ đầy cầu nâng tục à tổng mục tiết ở toàn bạc tới cầu nâng nè nè nâng à thấy bạc ạc cửa xóa chùm ra ơn nè vì ọt cửa bốc tiết bốn luôn bốn khăn ông khả nạ để dương thứ ai ta hãy bàn à bánh tay khăn cầu à nâng bạc xên tiệt đạch đà lạy bị khả nìa toàn ấy nè đạch đà lạy bị khả nìa bốn khăn ông khả nạ để dương thứ bốn ai phò hai mà khả nạ tại bạc dương thứ cầu tu xạ chất cầu cầu bọn dương thứ ở toàn cả phố bây dương bàn hai bát à toàn đấy nè đang ngả đang chừng nè em miền ấy tiết rồi lắm à xuống mà miền micro pí đã quan phong ở sâu châu và trụ cái sạp phong nè nẹt micro miền micro pí là do tao quan mũi tao ở xuống cái lư phong phải dây nó không na sọc ấy khay ấy mau bị hai một phiên này gọi ấy nữa đã nè dây lư đó ban cái sạp nông một trụ phong nè hay ó hả mà thay em tiết nữa nè à lâu công ao việc lịch sầm nua quá bộ dây xua mình nó về miền pi cho cái đọt sài dây này sần khai cái lôi lịch đầm bóng còn xua thà sập cái lạnh sầu thó cái lạnh khla sầu thà nhiệt đầy ca cái lạnh khla thành nhiệt tệ ca mùi tiết thà nhiệt tạ ca chẳng ấy nè ngài nhiệt đầy cá nhiệt tệ cá nhiệt tạ cà nè ai trâu mùi na nè nhiệt tệ trâu nhiều nè đầy cá về mình không tiếp bên này cái prau không lâu cho bập xèn lâu xèn thì họ đầy cá có hao bỏ năng xèn nè nhiệt tệ cá có men nhiệt tạ cà thì tạ có ở trâu đầy có ở trâu có cái này nếu dương thầu sốt nhiệt tệ cá toàn đấy là nhiệt tệ cá họ à lâu chạy đầy chạy đầy nè sọc má cái hao chạy đầy nhớ sọc từ cái ông ngọt á tham ăn đâu từ cái ông đấy bạn một bạn mọt ngọt nhớ anh miên nhom chị đâm nào cần bị đâm na nhom pro nhom pro hao chạy đầy đấy bố nhớ chạy đầy chạy đầy hay ai mua tiết chết đầy không tầng ơ chết đầy gồm trâu à chai đầy gồm trâu chết đầy gồm trâu dương an ở trâu ta mẹ cả thẹp phía xa pro phía xa nếu chỉ mẹ cả thẹp phía xa chết đầy dương an thà chết đầy nâng ta bất chỉ phía xa sang sự khách dương an ta mẹ cả thẹp phía xa dương an thà chết tử dạ còn đấy anh an ở trâu nè an thà chết tử dạ chạy đây đứng chưa bị xa sang sực rắt đây hay bởi chạy đây là món ăn miên là không bởi chạy đây miên chạy đây đứng chưa bị xa sang sực rắt
mẹ cả thẹt phía xa phía xa và lấy thầy chết thì dạ toàn đấy khai mà ra phía xa không ai dương miền này thà còn lại anh đại cua của rốt còn lại anh đại cua bầu chi nhớ chạy đấy sang sự kết bà lấy thầy chết thì dạ không ai dương ta còn lại anh cua của rốt còn lại anh cua bầu chi năng a này trâu thầy chết thì dạ ai a này chạy đấy có bên con đấy sang sự kết ai bây giờ vậy không ai dương là món thà còn lại anh cua rốt còn lại anh bầu chi còn lại mình chờ lòng cái này là cái ao chúng ta chạy đây và dây ở chuồn để cho hay chạy đây nắng cứ miền trào tiên miền thom mà chạy đây tê sạc chạy đây bạch hồ cả chạy đây thiệt thì chạy đây chạy đầm hay chạy đây nắng chia đầm nắng vật thốc ti bầm mán nông chìm nâu vật thốc mà đọt tầng lại pram cả lấy đằng đấy là nông nắng miền chạy đây nắng môi đá chia đầm nắng của cốt của ông môn nông bảy nè pin tới ông ban bảy đặc sản ạ chẳng biết mấy nhóm vô là lâu mà tên to từ một xe tiền biết mấy nhóm lắm á biết na cua này dây khóc trâu chạy đây ở miền này bởi chạy đây dương ai này dây bàn là chết thì dạ dương dây bàn cả lại cua của rốt cua bầu chế dương dây bàn là lâu chọc và nâng vô là dây bị rương chạy đây đi cả lại cua của rốt cua bầu chế là dây na bởi thưa chạy đây hai đặt nồng tẹt một tẹt cả đôi thưa nấu cốt sả la tam quạt ti ở ram niên ni cả đôi tam prey samosan cả đôi thơ hai dương trâu tay của rốt bầu chì bao sầm át liên sạch tục đạo ban sát cầm oi con trâu nâng kỳ do cô do ấy tờ cho mà khuyên chai tay nâng bọn non khuyên lên chu lên cục vong cô ạch đạn nâng nâng ọt mơ ọt sầm át à nâng miền tô mình miền ba quái miền tô tiền ờ hay là thơm à nói là thơm á bởi nẹ thơ chai tay nông vọt phong thơ tờ cái bài sạch tật ấy hay bị món nhiệt nhóm toàn miền đâu ngay tạm tẹt thế nhau ngủ từ tắc sạc quan tặng chạm tặng mây tặng mông tặng lo mà ngủ từ tắc quan hay đòn ngủ tao tặng clay tặng quen ta kéo ta không đọt pin lơi chạy đấy chẳng bàn miền đẹp lá cờ nó đau sạt mà lâu nữa miền đấy nhau hả miền đẹp đau sạt đấy rồi ngay miền đấy miền hay miền đẹp toàn nô mặt trời nhé miền đấy mới mới dừng dây rất miền đấy miền miền đèn đa thông dây ở đuôi chứ miền đấy miền miền nẹt cao được đâu đấy miền đấy miền mới dừng dây bị phò nó dừng dây hai dần mạch bà chênh mòn dây ở chênh mạch bàn chênh mò là cao được đâu mạch có toàn nồm chênh à nẹt đau sát mau bị đỏ clay ở bên đặt lưỡi chạy đầy này này mắng máu bên sát thì ho ở dưới nhôm cha ná hay sừng vé cho che cửa rộp bồ chì à nẹt đa thông chiêng mọt dây ở chênh mau bị sọt tận mọt đặt phải chạy đầy nẹt nôm to và nôm ở trên nhà đang trâu chặt nôm đặt khươn chạy đây đừng bao nhiêu đào chặt ba nó chạy đang nôm và lâu cái cắt trong trâu được cái này nè họ nẹt cào được đôn màu bị bạt trường đặt chạy đây và thà chân ta ta cào đôn của đôn của cái này thà lô coi màu bị coi du đấy anh màu bị sầm tiệt chiêm dương về đào ở xua là ta một chia sẻ nè hãy dương mình tha ta một chia sẻ thằng ở đây về cột xong cho kia cổ kia khắc kinh côi mà phay buôn mau đấy mà ngay mấy cổ kia mà cao đấy là dưỡng nè vì sao đồng miền hai mọi chân ruộng xong cái này chân trâu chết cổ rốt trâu chết bầu chi cao lại cổ rốt cạp xong phép nằm mặt sạc ca cả lấy nâng nè cả lấy nâng chỉ cả lấy để dưỡng cua cổ rốt cua bầu chi nè cua cổ rốt cua bầu chi cầm áo đôi bịa khám ai người ta cổ rốt phép bạc tử lưu đồng thơm cổ rốt bà thoa bạc tử lưu sạc sạc đất bình nhôm cổ rốt bà thong phất cầm áo bạc tử lưu cô nẹ sạc nô nào với tao là miến sẽ cái đây tròn smart của rốt đâu sẽ cái đây chỉ đẹp là nè hay men nhiệt nhom kla pe kla của rốt đẹp và từ lượng đông từ bỏ mây ô tia ho ta quạt từ chiều đẹp cái lại anh thì lục đẹp về miền trần về đạn tam thần nặng miền khô miền tiệp đòi dây mơ đau sầm lăng mà sợ tung thâu hồ đồ bênh chất khang lơ cái nó mà bọn khang lơ cái nó lơ đây và ớt đó chẳng phải chiêng chiêng ô này do à môi nó anh tính mà nó đổi sát đó này do à môi nó anh mà môi nó sát này chừng ô pre hạt đây ô này do à môi nó anh bơ à môi nó hay dừng ô chẳng đồng tham oai pre nhở vậy hãy bơ à chặt này đau tao tiết bỏ đồng tham oai sật vấn đề bơ xanh chỉ dương cổ rốc đau sực đây tròn sma ô ta ôn do của phật mùi của ông nung mau hãy chặt dứt đau nặc chìm po con là bà ông càng phải nhà con cả đàn con người sợ con là đang ở đồng thò thế đang cho mình dây tiền lắm ta nè trẻ tàu à thì má tàu pol tàu mót tàu
phần nâng mà màu nè, mình khlay tê nè, hay bỏ dương toàn màu phong tiết nè. Chân chụp chung khí nế bằng bênh sạc đây là o. Chụp chung khí nế chùm ra ơn sạc đây là o nhông. Có chùm ra ơn sạc đây là o, lâu chất đó là khí nế, miền mê tai chất sẵn cổ sẵn đọc khí nế. Hay môn chọp thó tha tam lục mà mặt bi mà đó là mồm nè. Nè ngài, tha tam lục mà mặt bi là nhông nè, bài mà nè nhông nè. Tha tam lục này, tục chi chùm non đây, môn bài khí nè, xôm ạ nô mô tử nì. Công xa bụi mình đo. Tâu bẩn tô cọp. Chiêng xa mình chọp. Tâu bẩn tô xâm nò. Xâm mau chú rung núm. Tâu bẩn tô sco. Đệch bà yên thọ có. Tâu bẩn tô khăn ơi. Hay thọp ấy, thọp ấy. Lọt tiên đẹp yên lọc co tâu bẩn tô khăn ơi bao chất khăn cao nâng bà cô na mình trâu bà hà chia ba kê lai cứ trâu sầm lập khai đầy cao nô hơi sần đàn bàn sà bơi là hơi đây chỉ sọc nẹ chí nẹ rò mênh miền pia về rìa nẹ chanh krom kìa rò mê nhu rong tốc nẹ ất kraut thăng rò mê nhu bàn sọc chất sruol sở nọc bruh ất sở trâu xong ạ nô mô tình yêu bruh mát tí rắc công sở văng nâng chỉ vật lệch sở lạp công sở văng nâng trọp sầm bát lệch sở lệch tiên công sở văn nâng miến lệch cro công sở văn nâng ca trai chó lệch tẹp lệch sầm bay công sở văn nâng khmến lệch cha công sở văn nâng say say tên tiết trở na hế ọt thả công sở văn nâng say say tên tiết trở na lệch cao lệch cray công sở văn nâng quay vào con kia ấy lệch sal lệch tiền xong ạ nô mô tình đi nè hay bọn sấy bà chong bì dô sva mấy á ở đây á chong ồ nè sva mấy nhôm bà chong bì dô nhôm pro dương bì dô trăm nè tha bà bút tờ sạc sạc bằng riêng mà nút ai sẵn xong sẽ đây là ọ đốt sạc sạc tây phòng khlạc đài con ta khó kia trong tờ sạc sạc tây ai chưa lưu bà thốc tây cao luôn tại bà Phật đã sạc sạc ổi chứa lực luôn ảnh dương sẵn xâm hẹt dàng ná phó trâu tử tuôn mộc dàng nụ dương phải dô khlay đo gọt và nắng gọt ai dô trâu tử mộc tiết ra nà thơ dàng mách tử tuôn chẳng sẵn xâm hẹt dàng mách phó chênh mòn chẳng nì bà Phật sạc sạc nâng à chân xâm bàn bòn bàn sao tạm bạn sai trẻ thoa riêng riêng luôn xâm ạ nà mô tử nì mà chẳng trung trăng xâm đánh thua tiếng sân an nòm sát chlòng phất viên vọt sáng xa âm nạch nhang dĩ tế sân an bà thôi thay mình cứ xa vẹn ông ai nay cứ bèn càng rắn na tê thay thay bành chập ê văng sông khép lại bỏ đi sát nắng ấy pra sợi ấy đại nắng na mình toàn ở chất nâng sách thoa ấy chẳng khót nó hoa mình hiến tha khởi người bẻ tay bẻng căng na sống xa thung ca chầm sách đây
nhóm xóm khám á tu bóng tiếng lai cảnh con đòi ca dí như rư đòi vía chàng rư muối đòi chất plích kết cái đây nà xóm prang căng rà na ơi xin đóng nhóm phong xóm ạ nà mô tình.